Batuk pilek yang lebih dari 2 minggu itu harus dievaluasi dan harus kita pikirkan penyakit lain yang bukan cuma sekedar penyakit virus biasa atau influenza atau nasofaringitis biasa. Tapi kita curiga salah satu penyakit yang paling terkenal di tahun 2000-an, tahun 90-an, angka kasus kejadian kematian paling tinggi waktu itu yaitu TBC. Hey guys, assalamualaikum. Balik lagi bareng gue Aldi di Daily Motovlog. Apa kabar kalian semua? Semoga keadaan sehat selalu. Untuk teman-teman yang lagi ngaktif, semoga lekas pulih sehingga bisa kembali beraktivitas seperti sedia kala. Amin. Waduh, ada yang jatuh nih. Crash. Oh, ada yang nyelonong nih. Nah itulah, hati-hati teman-teman. Jadi kalau mau nyebrang, lihat kanan kiri dulu. Kita nggak tahu kecepatan orang atau orangnya lagi konsentrasi apa enggak. Sebagai yang nyebrang juga harus bertanggung jawab juga ya teman-teman. Jangan mentang-mentang jalanan kosong langsung nyelonong aja, tapi lihat kanan kiri dulu. Harus lihat momentum. Ini yang kadang-kadang orang lupa untuk nyebrang tuh momentum. Dan untuk para pengendara juga harus sering-sering hafal jalan gitu ya, khususnya yang sering bolak-balik. Dihafal titik-titik yang kemungkinan sering terjadi penyeberangan jalan kendaraan-kendaraan yang unpredictable. Nah itu cukup sering terjadi, apalagi di gang-gang sempit gitu ya. Oke, terima kasih buat teman-teman yang udah ngikutin juga, yang sudah mendukung channel ini. Terima kasih untuk like-nya, terima kasih untuk komennya, terima kasih untuk subscribe ya. Karena untuk dukungan kalian tetap semangat dalam membuat konten. Pagi ini masih dalam perjalanan menuju kantor. Cuacanya sedikit lembab, jadi agak sedikit kurang nyaman ya. Cuacanya berkabut tipis, tapi kabutnya kabut polusi. Dalam perjalanan pagi ini ya ramai aja sih. Buat alhamdulillah cukup lancar jalannya pagi ini, jadi bisa lebih cepat lah
balik lagi ke Kabupaten Bekasi. Ya jalanannya udah mulai udah diaspal ya. Untuk wilayah-wilayah tertentu khususnya dari mulai Cibitung sini sudah mulai diaspal. Sepanjang Kalimalang juga udah mulai perbaikin saluran rumputnya. Cuma pertanyaannya kenapa nggak dari dulu? Kenapa baru terrealisasinya saat mau menjelang pilkada? Ya gua nggak tahu kebetulan atau enggak. Ya semua aja kebetulan aja ya. Dan udah lama banget jalanan ini nggak dibenerin gitu. 5 tahun sebelumnya lah kayaknya. Terakhir tuh iya 5 tahun sebelumnya. Sebelum COVID bahkan 2019-an 2020. Tapi appreciate ya, walaupun dengan segala macam dramanya, salut jalanannya dibenerin aja guys. Karena baik lagi jalanan di sini jantungnya para perantau ya. Para perantau sektor industri ya. Makanya sangat dibutuhkan sekali fasilitas publik yang memadai, khususnya jalanan yang memadai gitu ya. Jalanan yang baik aja masih banyak kasus kecelakaan ya, apalagi jalanan yang amburadul. Matahari bersinar cukup terang ya. Kenapa setiap praktek gitu ya, setiap lagi jaga gitu banyak banget kasus yang muncul itu batuk pilek gitu. Mudah banget untuk menular. Nah, baik lagi ke teman-teman, jangan lupa untuk menggunakan masker. Karena virus sangat mudah untuk menular. Nah, ketika kita lagi capek gitu ya, nah virusnya berkembang biak tuh, karena antibodinya lagi turun imunnya. Jadi usahakan teman-teman untuk makan yang bergizi gitu ya, istirahat yang cukup, kalau kecapean minum vitamin. Jangan diet gak mau makan akhirnya sakit asam lambung, batuk pilek. Jangan ya. Beberapa bulan inilah, hampir 2 bulanan inilah saya melakukan kasus seperti itu. Jadi gak henti-hentinya untuk mengingatkan semua untuk menjaga kondisi. Sepele tapi nyebelin penyakitnya. Tapi di antara itu semua ada juga penyakit yang tersembunyi. Jadi waspada. Salah satu contoh kasusnya yang suka dianggap remeh orang-orang adalah batuk pilek yang lebih dari 2 minggu. Nah, batuk pilek yang lebih dari 2 minggu itu harus dievaluasi dan harus kita pikirkan penyakit lain yang bukan cuma sekedar penyakit virus biasa atau influenza atau nasofaringitis biasa. Tapi kita curiga salah satu penyakit yang paling terkenal di tahun 2000-an, tahun 90-an, angka kasus kejadian kematian paling tinggi waktu itu yaitu TBC atau khususnya TB paru, karena kasusnya cukup tinggi juga di Cikarang. Jadi untuk teman-teman yang punya keluhan batuk lebih dari 2 minggu,
demam naik turun, demam lebih berasa di malam hari, disertai keringat dingin di malam hari, gitu ya. Ada penurunan berat badan secara signifikan, segera konsultasi ke dokter kesayangan kalian ya, karena itu bisa menjadi pertimbangan salah satu tanda dan gejala dari penyakit TB paru. Nah, tanpa kalian sadari, kuman, kalau TBC ini kuman ya, kuman TBC ini sangat bandel, sangat tahan banting lah istilahnya. Jadi harus segera diobati dan sangat menular ketika sedang fase akutnya. Nah, pengobatannya cukup lama, bisa 6 bulan, bisa 9 bulan, bisa bahkan setahun. Atau kalau yang bandel minum obatnya jarang-jarang, bisa 2 tahun. Apalagi kalau kumannya udah resisten antibiotik, nah itu lebih gawat lagi. Karena wilayah kita endemis TBC, jadi gue ngingetin lagi untuk teman-teman screening TBC kalau sudah ada keluhan minimal batuk lebih dari 2 minggu. Atau kalau keluarga kalian ada yang punya TBC lagi pengobatan, cepat-cepat segera periksa juga gitu. Jadi jangan disepelein kuman TBC. Fatal nggak dong? Fatal. Karena kuman TBC itu akan merusak semua jaringan di paru-paru. Sedangkan TB ekstrak paru atau TB yang di luar paru, TB organ lain ya, TB kelenjar, TB tulang, TB otak, TB ginjal, TB usus, TB kulit, itu juga bisa berdampak yang tidak baik gitu. Karena bisa menularkan juga sebenarnya. Ternyata dari hasil penelitiannya juga ada kemungkinan menular, ada, walaupun kecil presentasenya daripada kuman TBC paru. Jadi pakai APD, masker ya, bukan berarti COVID berakhir masker berhenti, enggak. Karena masih ada teman-teman lainnya yang mengintai. Enggak cuma kuman, ternyata polusi udara, debu ya, itu juga bisa mengakibatkan terjadinya alergi, rinitis. Nah, gitu. Jadi suka bersin-bersin gitu ya. Kita bisa mengakibatkan gangguan pernapasan pada anak balita dan anak-anak kecil. Jadi selalu utamakan perlindungan diri. Kalau gejala klinisnya mungkin itu aja. Kalau untuk prognosisnya sebenarnya baik, atau perjalanan penyakitnya baik kalau ditangani dengan baik. Yang jadi fokusnya adalah pengobatan TBC itu panjang, 6 bulan, butuh dukungan dari keluarga. Karena minum obatnya bosen banget, bikin jadi mual, muntah, kencingnya merah, lemes, pusing. Itu di 2 bulan pertama. Karena di 2 bulan pertama itu bener-bener dibom, kumannya dibom. Jadi sehari minum 3 tablet tiap hari selama 2 bulan. Nanti di 2 bulan pertama akan dicek hasilnya, ronsennya bagus apa enggak. Kalau bagus, terus cek dahak lagi hasilnya negatif, ya sudah dilanjutin lagi 2 bulan selanjutnya. Tapi nanti minum obatnya seminggu 3 kali aja. Udah nggak yang tiap hari minum 3 tablet, tapi seminggu 3 kali sampai bulan ke-6. Nanti di bulan ke-6 dievaluasi lagi. Kalau negatif hasilnya ya alhamdulillah sudah selesai pengobatan. Itu untuk kasus TB dewasa. Untuk TB anak-anak juga mungkin sama kurang lebih, tapi harus konsultasi ke dokter anak, mana sesuai harus dengan dosis berat badan. Mungkin itu dulu sharing-sharing soal batuk. Semoga yang pada batuk cepat sembuh. Dikurang-kurangin makan gorengannya, makan
makan ciki, coklat, permen, kerupuk, sambal, santan, gorengan, ciki, cireng, coklat, rokok. Syukur-syukur berhenti. Ciki lagi, ciki lagi. Kenapa ciki 2 kali? Karena suka pada ngemil orang-orang tuh. Mungkin itu dulu dari gue. Terima kasih yang udah ngikutin video-video gue. Ada pembalap. Kasih ada pembalap. Ya, penutupnya boleh lah. Penutupnya ninja. Terima kasih yang udah like, comment, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi di next video. Gue Aldi cabut dulu. Bye. Assalamualaikum.